Subhanallah. Ngin i kapakatikatan upama gimataya? Sabap sa da salkitanu su gilek kanu Allah. Ngin i kapakatikatan nu katawan ka ngin taman a kasla na dusa sa kapagimatay? Iniharam u Allah, kanen nengka i gembut. Ugaid amaingka ya nengka bu kauyag makan nengka i gembut, kanu den tig u Allah, asal na di ka bu pebpatay. Ngin taman a kasla na dusa nengka, gatikan ka pagimatay, pagidsan ka a Muslim, apia su Allah, inulaman nin sa mabinasa su manga taw a ulipen nu Allahu Ta'ala. Makalidu i nia sa ginawa kanggula, pedtimba ka, guna bun nakapaguy na civilian. Bangsamoro. Ya bun pebpatay, peg-claim bun sa Muslim. Pedtimba ka i untangaw sa untangaw. Guna makambakuit i civilian, kena den pedtimba ka, ka midtimba kua, ka ultimo a salidut, pinanegkaw na na pamembunua. Nia nin na, nia antu nakangge salkanin a topic na Akidah Islamiyah, ugaid na sambung salkanin i topic. Kagina ka maitu na nia den si Ustaz, falyatafaddal. Pagan-paganay a panuliman ku kagina begawan aku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya den pagan-paganayan sia na sukuran ku sa Allahu Ta'ala i manga pulis a nia a manga hafiz. Ka u di kena bu sia pinasabap u Allah sa kanian na di aku makadampu sia. Ikadua, na pedsukuran ku sa Allahu Ta'ala i wata ku a nia a mayor, Sultan sa Barongis. Sabap sa aden antu bitiala nin a nakua ku. Sa amaika kasagadan nin i manga walay anan sa nia na pakapinda-pinda nin i ginawa nin sa u sekanin i makaiga sa mamba. Balasan ka nu Allahu Ta'ala, Mayor, kagina nia ba i mapia gaid a kamal na kasakitan sekanin, magedam nin su kagedam u pegkamalan nin. Balasan ka nu Allahu Ta'ala sa nan, Mayor, ugaid na umanan ku, kapangenin ku sa Allah, manggalebek nengka i nia ba. Upama ka kasakitan ka kanu gailay nengka a buntal u manga taw a gangapasangan. Na ya ustu na makaukumbaya nengka sian sa walay nian a malum kadegka nian a mapia i manggiginawa, na ya ku mapangeni sa leka na mas enggula ka i aden antu na ya nengka mambalay ku manga taw nengka na su walay a permanente. Ngin i nia ba a walay permanente? Umana bu ka aden tenga sa hektar a lupa i papagaladen ka i namba kalebengan kanu manga taw a manga Muslim. Ka amaingka ilen tanu sia sa Maguindanao, da pun nailay ku a kamal a naka-donate sa lupa a lebengan kanu manga taw a manga Muslim. Na amaingka di tanu kemuinta, mapia pan i Isko Moreno a kapil, mayor a Manila, guna makataban, di namonate sa lupa a belebengan nu manga Muslim, ya makaidsa na ngintu ka ya den nakatika enggula lun i kapir, asal na makalebeng su manga Muslim? Sia salkitanu, da pun gatun tanu a kamal a nakatika damonate sa lupa a lebengan kanu manga Muslim. Ya nin pan gapia maitu ba, Mayor, aden antu a su tenga sa hektar a pagagapun sa tenga. One-fourth, one-fourth. Enduken? Limud ka i langun a manga taw nengka, langun a manga kapitan. Saguna di malidu i ginawa tanu ka aren Muslim cemetery. Ugaid na ngintu kanggaga one-fourth bu, kagina one-fourth bebengan sa tau a di edsambayang, one-fourth bebengan sa tau a barasambayang. Manggula ba entu ba, masela a da'wa leka. Ka langun na tau a pegkaman ka na makadsambayang, kagina kagilekan sa lu makalebeng sa ria pedsambayang, makua a tel silan taman sa seger, na ikaya nian i apu nian na lu nakalebeng sa ria bamedsambayang. Pangenin ta sa Allahu Ta'ala, balasan nu Allahu Ta'ala i mayur tanu nia. Kena ku ya kapedtalu sa nia i bangentu salkanin, ugaid a pembebenal a tau. Miyug ku bun sa embebenal a tau. Alhamdulillah. Sii sa manga mama, temunggui sa lima inti rajam benja subuh. Ibamuko bu i nia. Bali, saguna antu a magabi a pakauma ren i Ramadan. Alhamdulillah. Mapia gaid i binitiala ni Sheikh antu. Kapianan na Ramadan, di kagaga i nia pembitiala. Apia su Rasul sallallahu alaihi wasallam da nin magaga embitiala i taman a kapian na Ramadan. Ugaid, hadis antu a linabit nin, "Kullu amali ibni Adam lahu illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun na galebek a tupu ni Adam na lekanin. Kadsambayang lekitanu, kadzakat na lekitanu, kaghagi na lekitanu, kanggihad lekitanu. Labi-labi rumeba sa buntal kapenggihad a nia saguna. Di kemuasan su Allahu Ta'ala. Ngin i sabap nin? Amaingka ilen tanu, aren kanu pamanggihad, giabu ramun su manga tau kena penggihad, di ka magiri kagiabu nin a penggihad, enduken makatika embunua i Muslim sa Muslim, inunta na pegren matag tig sa Muslim. Na teo na mayor tonto na kabiru a puge pona. Mimbunu i untangaw sa kauntangaw. Pedtatawan tu na kontra na agama Islam. Enduken, da tu pun makasampay sa kahanda tanu na pamagimataya tanu. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ugaid na amaingka idsan nengka na matatig a penggihad, penggihad. Panun ba i kataban tanu sa apia sekanu a pamanggihad na pakatika kanu pamagimataya. Pekinegen nengka i bitiala na isa pakabenal. Pekinegen nengka i isa na pakabenal. Ugaid na ilay nengka i napunan na manaut gaid, kinatimbakan tu pedtalu na mayor a nia, ya bu napunan na satiman bu a bangko. Subhanallah. Ngin i kapakatika tanu pamagimataya? Sabap sa da salkitanu su gilek kanu Allah. Ngin i kapakatika tanu? Katawan ka ngin i taman a kasela na dusa sa kapagimatay. Iniharam u Allah, kanen nengka i gembut. Ugaid amaingka ya nengka bu kauyag, makan nengka i gembut, kanu ren tig u Allah, asal na di ka bu pebpatay. Ngin i taman a kasela na dusa nengka, gatika nengka pagimatay, pagidsan ka a Muslim, apia su Allah, inulaman nin sa mabinasa su manga tau a ulipen u Allahu Ta'ala. Makalidu i nia sa ginawa kanggula, petimbaka, gu nia bun nakapaguy na civilian. Bangsamoro. Ya bun pebpatay, pegren bun sa Muslim. Petimbaka i untangaw sa untangaw. Guna makambakuit i civilian, kena ren petimbaka, ka mitimbakua, ka ultimo a salidut, pinanegkaw na pamembunua. Bitiala ni Sheikh antu, hadisul qudsi, langun na galebek lekitanu. Kadzahada, sambayang, zakat, kaghagi, kagjihad, kapanadaka, kapangaluma, langun anan na lekitanu. Ya bu pegkuan u Allah na puasa. Taman sa ya nin nadtalu, ana ajzi bih. Saki i pahala na puasa nu. Ngin i maana nin? Sabap sa kapuasa, Amengka taliman nu Allah, gakua nengka su Allah. Amengka gakua nengka su Allah, sabap bu kinapuasa nengka, ya nengka pan di makua su surga, apia su minumbal sa surga na gakua nengka. Asal ka masugat menem. Ka marakel i pebpuasa da pahala nin. Marakel i pebpuasa di pedtaliman nu Allah. Tentu ba? Nia ba i puasa tanudan tanu, kagina pembitialan ku a nia akida na di tu mukay. Ukur me malitia sa kadtalu ni Sheikh antu a tigin pamilti ka bu a. Katawan ka nia ba i puasa, batia nu sa Quran, Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Ulan-ulan nu Ramadan i kinatunay kanu Quran. Ilay nu ba ka ulan-ulan nu Ramadan. Quran initulun nu Allah. Di ka pan ka su maana nin. Apia su kina-arrange bu kanu surah, masela benal i pakatutulu nin salkitanu. Ilay nu an. Lekat ka i Quran, ka ya paganay mabatia nengka a ayat a Quran na Bismillahirrahmanirrahim lu sa Suratul Fatihah. Kaisa i nan a ayat. Bismillah, ngin i maana na Bismillah? Ngala na Allah. Ngin i kulimpusan a ayat lu sa Suratun Nas, minal jinnati wan nas. Ngin i maana na nas? Manga taw. Paganay a ayat sa Quran na Bismillah, ngala nu Allah, ya nin kulimpusan na nas, manga taw. Ngin i maana nin? Tig u manga ulama, su Quran risalatun minallahi ilan nas. Su Quran, sulat a lu ebpun sa Allah, lu pakatumpa kanu marakel a taw. Na ya mapasang a benal na tumpan tu na sulat di taw gabatia. Ku enggan ku sa maya nia ba ya, aden sia ba tindi aku makabatia. Ugaid a enggan sa bulantoy, katawan nin temutad u ngin i pembuat. Di nami gagaga pedsapal i nia ba, kapendalemet a. Apia su kapembulang, di gagaga. Ngin i sabapin? Ya pagkasapalan i marakel a taw i aden antu tabia maka-10 tabia na lu pagkailay kanu kamal i kapapembulang. Pait a benal. Problema. Bali mauma sa maya Ramadan saguna antu magabi. Ngin pan? Anniversary na Quran, saguna ba gaebpun su anniversary na Quran. Alhamdulillah. Ugaid na marakel i kamal a ya masela i kagastu nin sa anniversary na dalepa nin kumin kanu anniversary na Quran. Pait a benal. Nia pembabantangen tanu. Pagkakineg a wata ku a nia mayor, endu gaumbayan u aden di pakatito. Kada guna nu napasia sa laki u amengka kalipungetan aku. Katawan nu, aden manga kamal a ya masela i kagastu nin sa anniversary na dalepa. Kaisa, aden antu na mumbal sa manga pakaragian apia supak kanu Islam. Ngin i upama nin? Aden antu bagumbal sa may manga mutia. Mutia na naraka. Aden antu jasanguyana namba i kamal a. Ka tig nin da makataban sa amba patusen ku menem. Subhanallah. Makalidu sa ginawa. Ikadua, aden pan kamal amengka mauma i anniversary na dalepa da pegkua sa artista. Pila i talent fee na artista sa sakamagabi? Half million. Ibagenggay kanu artista. Kagina anniversary na dalepa. Da matun nengka a kamal, mauma i Ramadan, ulama, ustad, kua ka i half million ka anniversary na Quran, asal makapamayapat nengka su agama. Makalidu sa ginawa. U mauma i Ramadan na ped-symposium pedtawagen aku. Ya bu ibagenggay a saraka, 5,000, 2,000 bu i matalima ku ka tineg ku na inukitan nin pun su 3,000. Kalidu sa ginawa. U aren bu sa maya a tidtinituanan a kamal na insha Allah mangagan tanu mailay i kasigay nu agama tanu. Magana benal. Ugaid amaingka di tidtinituanan, taman sa segera maya ba i manggula tanu, da pembulibug kanu dalpa tanu, ya tabia lumatatig kanu manga taw a bamenjihad. Ka nia menem i nakagir. Ya nauna i kinakapet sa sinapang, kuminsa kanu kinapamula kanu pamusungan tanu sa gilek sa Allah. Ngin i resulta? Madakel a benal i pengduty ka pengjihad. Belu ba ka, ngin ka, pengduty. Enduken ka pengduty ka, tig nin jihad. Ikadua, endu di pakaurip i kontra na agama. Subhanallah. Pakauyag ka i kakuinta nengka, enduken, pengduty ka den pedtagel, asal na di pakaurip su kontra na agama, ugaid na su adat a kontra entu bun sa urup a walay nengka. Di edsambayang i kontra, di bu edsambayang i nan sa urup a walay. Ka ba, talikaraw i babay na kontra nengka, talikaraw bun i kaluma nengka enggu wata nengka. Ilay nu ba? Na nakabubug pa menem saguna. Kaya muna adat a kontra, pero bugera. Kapem-birthday. Aren bun matun sa lekitanu birthday. Mambitiala nengka i kaharam a kam-birthday sa laki i kaliangetan. Pegkiug ka pegkanduli, uman sa lagun, pamandung ku seka. Di ka san ipedtabu sa kinambata sa leka. Ugaid a ya pidtalu nu Allah, fasalli li rabbika wanhar, gurban ka, uman makapasad sambayang sa Idul Adha na sumbali ka sa binatang. Na ngin i aren matun antu Kristian a gurban? Ugaid a madakel i matun a kagkanduli na Kristian na bagilingan a tenteng a nia a Bangsamoro. Ha? Paita benal. Bali pakauma i Ramadan a nia. Magabi antu insha Allah mapuntul tarawi. Na ilay nu ba i tabiat a Moro. Ya bu karakel tarawi ikaisa, ikadua taman ikalima. Nia ba i tabiat a Moro. Makagaw sa kanem, mambilang-bilang bun den. Papegkababan bun den i kapedsakeb i imam. Di pedtarawi. Subhanallah. Na ngin i resulta? Di tau gagaga bangulay na Ramadan. Kagina Ramadan i nia na uman makauma na pedtrainingen tau, bangulen tanu sa ngin i ipagan-paganay i pedtraining sa lekitanu, pidtalu a nia a kabagumbaya. Bagumbaya tau. Ngin a madakel a bagumbaya? Endu ikauma na Ramadan, pagan-paganay bagumbayan ka na ukit a kapegkan nengka. Sakali ka keman na semerepis na. Kagina bagumbaya ka. Ikarua, umbay ka i kapangan ka nengka. Sakali ka bu kan na semerepis na. Magan tu na apia su halal bun ka i kabun, di ka pegkan. Kagina bangulen ka na Ramadan. Ha? Enduken, amaingka gemanat su Ramadan, katusan bun u nagaga ka na Ramadan mangulay. Ka u gemanat su Ramadan, ya nengka bu matika keman na su leka bu. Kagina napangulay ka nin. Sa ya nengka pagkatika i kanaped nengka pegkan. Apia su leka na binaluy nengka a iniharam nengka kanu timpu nu Ramadan, u gemanat su Ramadan, ya nengka pan matika keman su kanaped nengka, apia su leka na da nengka kanana kanu timpu nu Ramadan. Upama ka ilen tanu madakel i da mapangulay. Su naipus a nia a Ramadan na nauma tau na COVID manem, mauma mapasang-pasang. Da tau gaid makasugud. Ya sagaga na kineg tanu me si Duterte na minanggay sanggaga 5,000 ka sap. Ka nauma tau na COVID. Ya problema, nasakitan tau bu, enduken, aren bun ku manga kamal tabia makasapu tabia. Ya tau bu nakineg na sap, guna makauma sa lekitau kena sap, ka sapat bu i nakasampay sa lekitau. Subhanallah. Pait a benal. Iya ba nakasampay. Kagina ka maitu, na pakauma den i Ramadana. Aden manga taw a pebpuasa di taliman nu Allah i puasa nin. Entu ba? Ka isa shirk. Manga taw pedsakutu. Shirk. Saguna da den katuna shirk ka silk i katuna saguna. Na di tau gagaga pedsapal i silk a nia. Enduken, aden bun matun sa kami a manga ustadz i pedtalima sa kulta na sia bu. Aden matun sa taw a penggihad, pedtalima sa kulta na sia bu. Apia su manga sinapang nin, katawan bun i lupun sa sia bu, pedtalima ni kumander pun i namba a sinapang. Subhanallah. Ka di lu sa ginawa ini a ganggu lekita wa. U kena bu mimbuat si Duterte, na di pakakegkang. Ka saki bu i pembitiala lun na pamagigisena. Ino ba? Aden antu a text-an aku. Kulang-kulang i kaingali nengka ka makadsendit ka. Saguna i bangimatay ni Duterte, da den mun pakatikal lun ped-text. Ha? U saki bu a pan-text-an aku, da problema. Enduken, bagimatayan aku sa kapedtalu ku sa bantang, alhamdulillah, ari di pan ka inisigkil aku nengka sa surga. Na gitung sa kapatay ku, enggu su bagimatay, insya Allah, matay ka bun, lu ta bu magilaya sa gay a mauli, amengka pinatugan ka su niawa ku. Ka isa ba namba shirk, manga taw sinamakutu. Marakel bun i sakutu nimbangan nin. Aden antu na gemanat sa walay Banutuk. Tu pan ka makineg ku na da pun manggula. Iya problema u bisu. Ha, ikadua. Manga sakutu ba nia ba, ha? Kapabagamat. Ha? Ikatelu. Aden antu a pedsagayangan i taw pendalu. Subhanallah. Guna pedsagayang, maya aku pembedsag ka di pakimaman. U aden bu akal nengka, ya pagagaga, ya nin pagagaga pabagimaman i pendalu apia sekanin na penggamut a di pakimaman. Kababaan den nia ganggu. Ikadua a di taliman nu Allah i puasa nin. Aqul walidain, su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Katawan nu i kabagatu sa lukes. Ilay nu i Qur'an, ka aden sanda pabipitasan nu Allah, kagina mabinasa na isa su kaped nin amengka papitasan. Nia upama nin sambayang. Aqimus salah wa atuz zakah. Endu kadtalu nu Allah sa sambayang ka, zakat ka. Ngintu ka da pabpitasa san sa Qur'an i puasa, sambayang enggu zakat? Kagina mapia ngin den i kategen ka zakat u di kadsambayang, apia ngin den i kategen ka sambayang u di kadzakat, pakambinasa ya su dua timan. Ngin i ikadua a da makapitas? Kapangimbenal sa kasimba nengka sa Allah, kakalimu sa dua a lukes. Batia nu sa Suratun Nisa, Suratul Isra. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lu sa sura, u'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Simba kunu, di kunu mapatumpuki, ikalimu nu su dua a lukes. U mabedtu nu Allah simban sa pakaisambu sekanin, ikalimu nu su dua a lukes. Ngintu? Kagina apia maupis i bias nengka sa kasujud nengka, minatu ka sa lukes nengka, da inam nengka sa kaludep nengka kanu surga nu Allah. Ngintu ka u mabedtu nu Allah simba kunu sa da kapegku, kalimu nu su dua a lukes? Kagina su lukes nengka mabun su Allah, su Allah na da kaped nin, su lukes nengka na da bun kaped nin. Matay si ama, da den ama nengka, matay si ina nengka, da den matun nengka ina nengka. U di ka bu edsambayang a, tig u Nabi a magaga intu sa di itiuban nu Allah. U di ka bu edsambayang, di ka nin tiuban. Ilay nu ba i manga taw di edsambayang ka ya mapia kapegkuyag nin sa lekami. U di ka bu puasa, a di ka pun tiuban nu Allah. Langun a dusa magaga nu Allah sa di nin itiuba kanu taw, ya bu dusa a sia pan sa dunya tiuban den su manga taw, Aqul walidain, su manga wata bagatu kanu dua a lukes. Basta matu ka den sa lukes sigurado. Di ta den bitialan i Quran enggu hadis, ugaid na practical. Na kay ko bun sa kugitan. Endaw i kinaliu na kugitan guna nin pedsirunga si ina nin, ya bun kinamaleg a ulu nu wata nin. Maun ba i kabagatu sa lukes a. Ugaid na di ta kapagaw. Enduken, madakel i manga wata bagatu sa lukes, endaw sabap? Sabap bun sa kanu lukes, kagina madakel i lukes, ya nilan bu katawan kaumbal sa wata, di nilan katawan mapatidtu su inumbal nilan. Ka ya pan kasabutan na wata i agama nin, a di papangagian lun, apia su basa di ibamandu na ina. Endu di nin ibamandu, ilay nu ba. Madakel gaid i pembata. Amaingka basa na English i itarbia nin sa wata, di buntegan. Tig nin ba i close, open. Di buntegan, kagina English. Ugaid na amaingka basa nin i buntegan nin. Ku pakasusu, di nin padtalu i pakasusu ka, ka tig nin nunu ka. Problema. Pakainem su wata, di padtalu i pakainem ka, ka nemnem ka. O na ngintu ka basa nengka ibuntegan ka, u kena nengka basa di nengka ibuntegan? Subhanallah. Makalidu i ina sa ginawa. Na katawan nu, timpu antu saguna na mewag su katamanan. Na ngin i pidtalu nu Allah, "Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab." Amaingka bakanti ka, malu nakadeka ka, lu ka gkalini sa endaw i kasuatan nu Allah. Katawan tanu, baluma nia, kena pan nan i tidtu-tidtu a kahanda tanu, ka ya antu pan kahanda, ya makakamal Quran enggu hadis, na saguna malu mewag su katamanan, pamakutan tanu sa kasabut tanu kanu agama, kagina mewag su katamanan, serta su kabangagi tanu sa agama, nia bun ba i kaped a matalem a isampay tanu kanu tidtu-tidtu a kahanda tanu. Saguna di ta pakapangagi. Enduken, ya bun pembunua su bamenggihad matatig. Ilay nu pan i kangawalo nian a. Saki a commander aku, nakabistu aku bu sa sawalu. Nag-escort aku sa telu kataw. Amaingka ilen nengka na da lu salkanilan su buntal a makakua sa kahanda. Enduken, iganat sa ki-commander enggu su bodyguard nin, da bun salkanilan su kadsambayang. Amaingka ya madtalu na escort ku, "Sir, nandu su manga taw i kuana?" O na ngin a kababali kanu a di nu pebpayani nu anan. Ambusu anan. Ugaid na ya madtalu, "Sir, madakel benal a sundalu." O na ngin a ka di ku bagena. Subhanallah. Amaingka pagidsan nin a Bangsamoro, paayanan nin. Amaingka kontra na agama, papagenan nin. Namba a penggihad, di kabagunuti. Enduken, makabubug ka bu, kagina pentundan ka nin kabur kanu naraka nu Allahu Ta'ala. Kalidu i ina sa ginawa, ganggula tanu nia. Paita benal. Ngin i resulta? Commander matatig. Ugaid na ilen su galebekan, kena commander, ka kemangger, ka apia di kapakay baganggan sa zakat, ipebpeges nin sa taw i kapegkuan nin sa zakat. Kagina kami tu, na di ku den gaid ayaran karena antu ambusan aku nia. Mayura nia, pangenin ta sa Allah. Tatapen nu Allah salkanin su gilek nin kanu Allahu Ta'ala. Da isa dua salkitanu a di mauli sa hadapan sa Allah. Ndurugud tanu nipus a Ramadan. Madakel i manga taw a tagapeda tanu sa kapebpuasa. Ugaid na saguna ba antu a Ramadan na di den silan makamung a puasa. Ka entu den silan bagiga kanu lingkab a kubur ilan. Ngin den a kadakel a manga taw i nia bu ba i mauli a kapuasa nin. Ka di den menem pakagus sa temundug antu a Ramadan. Mamakut tanu sa kasimba sa Allah. Magidsan su tamuk. pasimba ka sekanin kanu Allahu Ta'ala. Enduken? Wala tansa nasibaka minad dunya, Suratul Qasas. Di nu belipatan i tig u Allah i umul nu anan sin sa dunya. Ngin a umul nengka sin sa dunya, ka isa a umul nengka na langun nu tamuk nengka a nakapanadaka nengka. Namba i umul nengka ka namba i katuld nengka lu sa gay a mauli. Ikadua, na endu bu i makan nengka. Ugaid na langun na kakan nengka, langun na gainum nengka na gaibped nengka i nan pedtagak. Ugaid na langun na ipendeposito nengka sa hadapan sa Allah na entu bun ba i gauman enggu entu ba i bagalaw sa leka ka bangarap tanu sa Allah. Di ka tamagu sa ginawa i langun na niyug a nia laki. Enduken? Di ka belipatan i umul nengka san ba sa niyug. Ngin i umul nengka san ba? Sapulu bu. Pamilya, pamilya nengka i segunda. Maya nu bu ti barangay di bagunga. Na maya araman antu na sugat a kilat tig intu remba. Ka ba? Ngin i kuan a umul nengka sa lupa nengka? Di ka belipatan i umul nengka sa lupa nengka. Sepa a edsungsung a 6 ka pisu bun den i karayung. Ya nengka pan di kapitas i kakawasan. Apia si kaluma nengka, di malilini si kaluma nengka sa tumpukan sekanin. Ugaid na amaingka matay ka pandayan ka den i kaluma nengka. Kira ba? Na ngin bu i di mapitas sa lekitanu, pangenin tanu sa Allah. Nia ba kinapamakikineg tanu sa indawan, baluy nu Allahu Ta'ala deposito tanu ka pegkauma tanu sa hadapan sa Allah. Kamal tanu, insya Allah, sa nia a dalpa ka nia pun ba sa maya man. Nadsengan ku a mayor a minamung mamakikineg kanu indawan a Islam. Katawan ka, u di man silan magigiamung, di ka man makagaga. Kagina mbiraya su manga kamal, su manga datu tanu, kumaingku na manga ustaz tanu. Sekami na ya bu inenggay nu Allah sa lekami, paidu bu gaid a ilmu. Ugaid na su kamal ya inenggay nu Allah i kagilek sekanin u pegkamalan nin. Umana bu ka na-Islam i manga taw nia sabap sa manga ulama tanu, manga ustaz tanu, nauget den na penu i masgit. Ka da ulama dikena ya, hey, edsambayang. Ugaid na ngintu, ka di bun malitia su taw ya pan mauli a insultun aku nin. Ustaz, nia bun i surga? Dala. Nia bun i naraka? Dala. Mapasang a balitian i da mailay. Enduken, nia nengka bun i utek nengka? Dala, da maitu utek nengka. Ha? Ugaid amaingka su kamal den. Pakapaidu ku sia sa kapitan. Kapitan antu a guwapu. Ha? Udtalu bu si kapitan. Sa langun na nasakupan a nia a barangay ku ka entain saguna i di edsambayang magilay aki. Na edtalun ku sa leka, langun na pegkamal nengka ba anan na da ka blisin na makadsambayang. Ngin pan i kapia nin? Amaingka aden minasa sa leka ya nengka ipedsugu na su kasuguan nu Allah, su Allahu Ta'ala i magkuntra nian. Ngin pan i katelu a kapia nin? Da makatika magaw kanu kamal nengka, kagina mangandem sa kamulikan aku, ka aden antu na di ku magaga i lekanin anan a kapedsugu sa kapagagama nu manga taw, mangandem aku sa kamulikan aku, amaingka sambian ku den sekanin. Ugaid na saguna bamagagawan i kamal. Enduken ka bamagagawan? Kagina kena ya tanu kamal saguna tabia maka-10, tabia kapapag-Islam sa taw. Ugaid na ngin i kakalinian gaid i kamal, kagina dua timan. Ikaisa, pembaluy nian a uyag-uyag ian su kamal ian. Ikadua, pembaluy nian a bagel ian sa ipanginggilek ian kanu marakel a taw. Kena bu nan? Apia nia ba, sa maya man nia bura, sa maya pembutu lun na santri. Waran bu era na namba masgit a, pamagagawan pun. Benar-benar. Na kagina saguna na di tanu pakapul sa maya makakamal i Islam, pangenin tanu sa Allah su manga kamal tanu, labi-labi den i nia ba sa Sultan sa Barongis, pangenin tanu sa Allah, tigelen nu Allah su pamusungan nin sia kanu gilek tanu kanu Allahu Ta'ala. Ya mapia benal a taw pegkamaya na amengka pinasabut ka sa agama, induan ka su taw a nadsabapan a kinasabut kanu agama. Maya ba sa mayura indua. Maya sa laki induan nu sa makaguma ku pupul. Mayura nia di nu ri pendua. Kagina di aku makalmali ini sa mapanuy ra mayura. Tanuri nu. Ngin pan? Dua timan i nasabutan tanu antu a, umanan ta sa solo, manga taw a di pedtaliman nu Allah i puasa nin. Ikatelu, syaribul khamri mudminan, su manga taw na adik a kapendengutan nin. Inu ba? Saguna, kena baginamen. Pedsilken bu. Ya nu kaan nu i kaharam a kapedsia bu. Amengka gobyerno na Pilipinas ka di nin bamaken i kapedsia bu, ya pan bamake lun i Islam. Na ya mapasang a benal taw sabap sa nalipat. Dunya akhirat a kontra nin. Kontra nin pan i gobyerno a kafir. Ku manin sa gay a mauli na kontra nin pan su Allah sabap bu sa kinadsiabu nin. Padayaw na mayura antu na di paka-declare nia sa drug free. Ya nu itagu sa ginawa na kabagu bu si Duterte a pedsapal. Su Islam na kaya bisa ngibu lagun na ipedsapal nin den i kapedsilek. Ugaid a di kagaga. Ya nin maana, apia ngin den i kambakiba kami sa haram, amengka da kamal a meges, di bun makeseg su kapagagama. Kaguna mapembuat si Duterte inipeges nin den ba. Nakapagena. Na sekami i meges, aden antu a saki pan i pempegesen. Aden man sia kisa kina-lecture sa Ripaguak. Manga bisa ngibu maestra-maestro. Guna su tinawag i ngala ku kinua nu mapulu nian su mic. Tig nin, "Ustad, pangenin ku sa leka i kapendite kapenduaya." Pedsapan aku ren babaya. Na ya ku ren mambu pidtalu, tig ku, di tu ren bitiala i kapenduaya, ugaid a nggulan tu ren. Na tig nin, bitiala ka maitu ugaid di nu penggula. Na mambu tig ku bagunutan sa leka. Ha? Na bali, ya ren sia mauli. Di tanu pitasen i kabatia tanu sa Qur'an. Na nia pan ba kami, ustad, a panun den kabatia nu sa Qur'an? Kagina naipus a Ramadan na di ku makabatia sa Qur'an. Na Umar menem i saguna Ramadan na di ka pun makabatia. O na ngin den a katalimpang i leka? Da ka ren mun apas maganar. Matia tu sa Qur'an a. Ustad, di ku magaga tamaman. Apia Fatiha bu. Endu di dangagin ka san. Enduken, li'annal Fatihata ummul kitab, kagina su Fatiha antu ba i ina nu Qur'an. Ustad, di ku pakalengag. Tanda di ka pedsambayang. Ha? Na, samaya na, aden menem manga ped a nia. Madakel benal i manga taw a pebpuasa di taliman nu Allah. Ugaid a ya tu menem bitiala na kabagagaw tu sa Ramadan. Saguna antu a pegang. Aden antu sia ba pebpaigu. Mapakay bun a paigu ku mejiki lawas nengka. Ugaid a amengka ya nengka kapebpaigu i sabap sa pegang, da ka pebpaigu. Kagina di matun i dalil nin sa Qur'an endu hadis. Ikadua, tena antu kapegkanduli. Mauma i pegang a maitu na pegkanduli. Haram i kapegkanduli? Kena haram. Ugaid a ya ka kuan i pinakamapia. Panun, da ka pegkanduli saguna, ugaid a namagam tu sa malulem, antawak ka su manga taw, ka seka i pabuka salkanilan amengka semerep i senang, ka ya pan tumintu ba kumin sa kapegkanduli sa pegang. Ha? Na ngin a ikatelu, tena antu pebpitla i minatay. Aden man nia manga taw pabitlan nin pun i minatay. Enduken ustad, di kapakay pabitlan i minatay? Mapakay, asal makuwa i sarat. Ngin i sarat a pabitlan su minatay? Endu ren i kapabitlan ka sa minatay, pedtarawi ka bun sekanin. U di nengka magaga mapadtarawi, di ka papabitla. Ngin i ikapat a tena antu? Amengka pebpitla, na ya ipebpitla lagum. Ngintu sa di kapakay lagum i ipitla? Ay, ilain ta sa hadis. Ngin i pidtalu nu Nabi? Ya nengka ipitla na endaw i kauyagan nengka. Na amengka seka ka ya nengka kauyagan i lagum, na anan ba i ipitla nengka. Ugaid a mauma sela-sela i gastu nin, ka sa kasupa a lagum. Na ya nengka bun anggay sa entain i pegkan sa lagum. Ha? Na namba i manga arat a nan a kaped a di pakatindeg. Na kagina ka da pon makauma i Ramadan, tagitu antu menda. Ngin i sabap nin? Agama dikena sia pegkuan sa itungan, sia pegkuan sa Quran enggu hadis. Ustaz, enduken langun na da manggula nu Nabi, bid'ah, bid'ah. O na ngin a plane maitu, bid'ah bun ba namba. Ngin a kada-kada ka sa plane? Bid'ah i nan, Ustaz. Uway, bid'ah i plane anan. Apeg a utek nengka mimbukatol. Enduken? U dikena mimbukatol i utek nengka, su Nabi, ngin den nakalimpiu na mama, matikan ka mapapageda sa plane? Bagedan lun sa plane a midsimbul. Manga babay talikaraw, manga mama di edsambayang, manga mama pedsilek, manga mama tanegkon. Papagedan ka san ba su Nabi? U ba gilay na ya pan mapia i pinagedan nu Nabi, ka kena sia bu sa kawang-kawangan, nakagaus sa Sidratul Muntaha, entu ba su kinalapit i Jibril alaihi salam salkanin. Ilay nu ba? Na sia sa lekita manga yampawi, yampawin ku man seka. Na ngin pan i ped a arat a di pakatidtu? Amengka alas 4, pedsigu pu, dating tangas. Dikena ngintu sa di kapakay langun maipit a, ilay ta sa hadis. Ngin i pidtalu nu Nabi, ya nengka ipidtalu na endaw i kauyagan nengka. Na amengka seka ka ya nengka kauyagan i lagum, na nan ba i ipidtalu nengka. Ugaid mauma sela-sela i gastu nin, ka sa kasupa a lagum. Na ya nengka bun anggay sa entain i pegkan sa lagum. Ha? Na namba i manga arat a nan a kaped a di pakatindeg. Na kagina ka da pon makauma i Ramadan, tagitu antu menda. Ngin i sabap nin? Agama dikena sia pegkuan sa itungan, sia pegkuan sa Quran enggu hadis. Ustaz, enduken langun na da manggula nu Nabi, bid'ah, bid'ah. O na ngin a plane maitu, bid'ah bun ba namba. Ngin a kada-kada ka sa plane? Bid'ah i nan, Ustaz. Uway, bid'ah i plane anan. Apeg a utek nengka mimbukatol. Enduken? U dikena mimbukatol i utek nengka, su Nabi, ngin den nakalimpiu na mama, matikan ka mapapageda sa plane? Bagedan lun sa plane a midsimbul. Manga babay talikaraw, manga mama di edsambayang, manga mama pedsilek, manga mama tanegkon. Papagedan ka san ba su Nabi? U ba gilay na ya pan mapia i pinagedan nu Nabi, ka kena sia bu sa kawang-kawangan, nakagaus sa Sidratul Muntaha, entu ba su kinalapit i Jibril alaihi salam salkanin. Ilay nu ba? Na sia sa lekita manga yampawi, yampawin ku man seka. Na ngin pan i ped a arat a di pakatidtu? Amengka alas 4, pedsigu pu, dating tangas. Dikena nan tangas a, katangis. Ka endu pan di maharam i kadsigup ka puasa, apia kena bun puasa haram bun. Ustaz, aden dalil nin sa Quran? Ika ka mangay menem ini sa dalil. Endu ngga ibun ka pan sa Quran i kadsigup. Endu